Jangan lupa ya pada subscribe. Awas kalau kagak pada subscribe. Lah, nyender baik kayak ubin orang kepake. Gimana kabar sehat? Nah, ini begini baik kok mah. Ya Allah. Yang mana mata berat banget tuh. Kayak kagak pengen ngeliat matahari sama dunia. Matahari sama dunia yang udah awang sama gua. Coba coba. Terus sekarang begawe di mana? Nah, kalau gua sandar-sandar begawe di mana? Coba tuh, gua kemarin dikasih tahu no, sama Cang Haji, artinya ada begawean di pabrik kaleng. Serius? Iya, buat ini lempengan menyonin kaleng sih. Buset. Gaji gede. Di mana? Ada di sono. Jadi kaleng nih, lu menyonin aja begini nih tuh. Buset mah ada kaleng gua. Gini. Lah iya. Ada kaleng begini. Iya. Kalau kalengnya sampai setrek. Gua begini gua. Ya apa jangan gak ngomongin gawean gua awang ah, gua mau menjitin lu be. Aduh enak aja. Ini jam cakep men sih. Lah iya. Ini di mana? SD. Di mana? Bekasi sono dikit. Oh, di ujung. Iya. Itu batu apa itu? Mahal ini mah. 40 juta nih batu ginjal. Ujung. Iya. Pas orang modal orang. Boleh jadi. Kaos cakep tak kaos? Mahal gimana? 700.000. Banyak duit berarti lo ya. Alhamdulillah namanya. Pinjam apa gocap apa gua? Ya ampun makin ngatah kalau duit soal duit tenang. Oh banyak. Nih, Cakep. ada 2.000 perak banyak. Buset. Tadi kembalian beli filter. Ya ampun. Kali lu mau beli filter nih? Tuh. Ini ngenakin mulut tuh, permen ada. Ya elah. Gaya doang sebakul. Jualan-jualan gitu katanya berjuta-juta. Pakaian lu, segala cincin dari bekas orang modal. Wah duit cuma 2.000. Ah, sana lu merek ah. Lah, Lah itu kemarin balikin 2.000. 2.000-an. Soalnya banget lu, tempayan bolong. Oke, terima kasih dari BNY Project udah mampir ke Basecamp Bekatul. Jangan pada bosen, Bang, mampir kemari. Ya, iya. Alhamdulillah ini kita mau dikasih oleh-oleh nih. Udah disiapin nih segepok. Mantep bener deh BNY Project. Ya, stiker orang atuh ya. Stiker Segepok buat yang lain. BNY Project, jangan lupa nih di follow. Doi. Di follow, lu ikutin terus dia, pasti lu bakalan terhibur sama dia. Amin. Istimewa, kita terus berkarya. Jangan sampai bosen untuk menghibur orang. Kita juga mau ngucapin nih buat Bekatul. Terima kasih banyak nih kita udah disambut di sini. Udah dikopiin terutama sama abang-abang Bekatul semua sini. Iya. Sesi doanya buat Bekatul semoga makin maju. Amin. Semoga makin jaya. Amin. Semoga makin yang terbaik buat Bekatul. Amin. Dan insya Allah kedepannya juga tali silaturahmi tetap kita ikut, kita jaga. Amin, amin, Gitu aja amin, bang ya. amin. Ini saya tambahin atuh bang di Wah, ini. cet, ada bonus. Iya. Saya Gemplong, perwakilan dari Bekatul, Bekasi Tulen, dan ini abang-abang BNY Project. Apa itu Bang BNY Project? Betawi Nyetik. Jangan lupa di follow. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekasi.